Kardom, neli men Albertson Ronghi, pini ingdeng 78, Talk Show on Sixth Schedule. Nanglitum pen kachethan rapet, chethan chimum pon rapetji, ilitum along do All Party Hills Leader, mate IAS retired, John Ingti Kathar. Kardom. Lapen ilitum along adunthu dothulang, ilitum along All Party Hills Leader Central Committee a-office in charge Thare Longkumar Bey. Kardom. Lapen adunthu ilitum along do Amri Chinthong along General Secretary Thare Longki Phangcho. Pini ilitum aphrangsi kachethan ponji lake, nanglitum pen kachethan pon rapetji lake, Langpi Dehangi amen kelar aputhak. Sir, Langpi Dehangi labangso amen kelar, menmen amen kelar. Kai arni pen larlele, kopisi menmen kelar phak ma pu. Penang rat atum akemanghu do, sir. Lapen kopi pusi kelar ma, lapen labangso akelar pen itum palarledet an unji ma un-e ma pu penang atum chethan, sir. Lasi, laso aputhak nangli ahin pen lamthe isi ni thantha, sir. Lake manghu nangnelo, manghu nangnelo athema ilitum BJP sorkar non ningkan do-olo, ningkan pho dam-etlo lapen aphrang ta dolo. La apot kemanghuji akam avelo lake. Lake RSS lapen Bongo Sena atum pulo, India ke det isivet, alam ta isivet, adhormo ta isivet, lapen a-culture ta isivet, lapen akhei ta isivet pusi pulo. La apot akhei akaprek do pu ke dak ke paklang nodaklo. Lapen alam akaprek do pu ta halatum paklangklelo. Anke Langpi pu ke Karbi alam pina, anke Karbi akhei ta do pu klangdetlo. Lapen Dehangi pu ta Dimasa alam pina, lata Dimasa akhei ta do pu ta pirthe athak akhei do pu ta klangdetlo. Lasi la pavedet nangji pusi Assam Gramin Vikash Bank pusi non ke-irlo. Assam pu ta kecheng langdam-et te Sanskrit alam, lapen ke Vikash pu ta Sanskrit alam, Gramin pu ta Sanskrit alam. La bank pu anat, lake bank pu abang English alam, la anat. Lasi latum ke lar-ilo. Amen chot kali, la a-bank a-administration ta aphrang ke State Bank of India alongsi kedo. Non ke lapu kalilo, non ke United Bank of India alongsi dopo. United Bank of India ke lake a-bank ta dak ke do-e lake ha Kolkata pensi nangcholaiji. Lapen dak abang ke Bongo Sena atum pachepahemphu dun-o hadak abang ke. Nelitum kachingki ateng ke lasi la kelar-ilo. Amen chot kali. Hala administration ta lardetlo. Lapen ke la rat atum mane Karbi atum lapen ke haladak employees atum ta aning dokdelo lapen ke Dimasa atum ta nelitum aphan nangpu anut kaprek kaprek organization atum ta pulo tahai lake je ne kopine klemtha pulo amatsi nelitum keklem-i athema la amen le kelar lapen administration le kelar pulo tangte non ke dukdet a-Karbi pen Dimasa atum inglong aso atum ke hadak loan ke-en ta sungkrungpo. Lapen sakori hadak kelongdun ta sungkrungpo. Lapulo jo. Athema bang administration ha konatne pensi klemji. Lasi nelitum DC aphan lapen Chief Minister aphan ketok. Amen pelar nangne lapen administration ta pelar nangne pu. Amatsi DC abang arnisi ingkoi ra, aru ingkoi ra sirkep arni lo nanglolo, ningkan achiklo ni throksi angbong nangpepethan tu, nangtum APHLC atum tong kaningje chot ma, kalite akaprek Karbi pen Dimasa atum ta la ningje ma pulo ya. Aning dokde ma lake lar ke. Lapu la aning dokde pulote nangpapethan tu pu jo. Na pu lasi neli paper along pudunlo, choningridunlo, kaprek organization atum aphan ta ba public atum aphan ta ning dokde te nanglitum ta DC aphan lo pidam hurnot, ba chingkidam hurnot pulo. Kipu. Kalang alam abang ke hala BJP RSS atum abang ke la ilitum inglong aso akhei abang ke langselet pik. Langselet. Aphrang pen ta. Lasi hala dak abang ke ilitum amen ta dodun bok lo mati. Langpi pulo, lapu abang Dehangi Dimasa alam lapen Karbi alam pangvoi si si. RCI Bank apin chongno Rural Bank. Pulote halatum abangke laso ilitum amen kedodun kok ajoksi alangtum abangke langselet piklo. Langselet piklo. Lason pulote ilitum si athak dokoklo mati ya. Kalang lo. Ke pamun atum ke aber si dokok ason lo. Amatsi aphrang ateng pen nangdam pulote hala ke atum si keklemlo. Damlo pulote. Lapen sardi la rat thurpak te lake. Atum nangkelar jakong ta avelo lake di. Rat le thurpak te nanglarledetji seta la lar tame puta chu kedamtang election along bang lakh thom ra suri throk nerkep ra isi amonit atum ke vote pidun-etlo. Larnon. Larnon pulo. Larnon. Karbi amen ta pavedet nangji, Dimasa amen ta pavedet nangji pusi pudun-etlo. Lapen hala lakh thom ra suri throk nerkep ra isi angbong Karbi atum lakh ni bak do hadak ke kachekroidun. Lason thakthak si non het jong la amen kelar, la Langpi Bank amen kelar pen penang a-organization atum aning pung chipaklanglo sir, lapen aning thilo, lapen penang la arjan ketar anta mekailo. Lasi isi nangkarjudun kangtung sir, non la Langpi Dihanggi a-bank along inglong aso atum ta penang keklemdun do sir lata. Lasi hala keklemdun tang atum ta laso aputhak pipo kekroikre angthek chepaklangdun un ma sir, mate halatum ke un-e ma? Kekroikre angthek ke ajok ta chepaklangdun unlo. Muthe kachepaklangvek nangji ke election ahut si chepaklang nangji. Vote kipi pensi chepaklang nangji. Kachepaklangvek. Democratic atum ke, la non Langpi Bank along ta nelitum ke daksi kachongdat chot. Ladak si sai kachoklem mate varsai kelongdun, lasi nelitum ke klemdun nulo pusi penang atum ke matha sir. Lasi alanglitum ta kopine avarsai pen ladak kachedondunde angthek chepaklangdun un ma pu ya lo sir. Employees atum ta un, latum ta workers union do ke latum ta. Ako la lar nangne pusi abinong ke bank ta ingkir cheklo arnisi. Oh, chu hedi. A-bank ta ingkir ta ingkirlo, laso alam pen penlo. Ingkirlo, bank ingkirlo. Lasi sir non abangke nanglitum memorandum ta pidamlo sir kedamtang arni. Lasi non labangso alam voi DC abang mentu, nanglitum aphan apor nangpilo sir. Komentu si lam voi nangchipi ma. Lasi komentu si nanglitum pidamji sir. Nelitum ke pi-etlo ke. Kali neli, sir. Hala akaprek atum pi nangji, nelitum ke pi-etlo ke. Hala akaprek atum abang kekroikre angthek chepaklangdam nangji. Latum ke pi nangji te ni throksi angbong pulo. Throksi angbong. Non nini dolang, laso angbong klem nangji alanglitum ba, neli kamatha kipu ke ni throksi lo, seta ni kep angbong le pidam seta chokji mene he. Seta peder veret ke chokchelo, labang ke. Lasi kadokave Karbi arat organization klembangphu kadokave aphan ta choningrilo, nelitum amen klang nangji, nelitum amen klangthedet le pu abang matha nangne. Ilitum non asapso apor kedo ahut kadokave atum ta la pilo, kachetonunde, mate kachedondunde angthek abang prapjin pen ilitum DC athengno itum chepaklangdam thek nangpo. Jongsi non apor kedo ahut itum jongsi chepaklangdam thekthe pulote mo nanglar phak aphi ilitum jonghe amek ke thomkep ta itum thangta chunchelo. Lasi non apor kedo ahut nanglitum kadokave aphan ta choningrilo, ilitum asar do menang kethan ateng emen avedet nangji, nelitum hatum klangrong, halatum klangrong pu abang matha thepin pen Karbi akhei kachinghon pen nanglitum prapjin pen haladak lo pale pen ilitum akachekroidunde angthek kachinidak aphan nanglitum aphan tame Karbi arat do-an lapen organization klembangphu do-an atum aphan tame choningrilo. Lasi sir, non adunthu kachethanponthuji, mate rat atum kachini kangtung, lalo sir, la non het Assam State Government pen laso TET asatlang aputhak sir, la TET alam aputhak non birta alo along ta ho penang a-TV la penang alam arjan along ta paklangponlo, penang atum kachedonde aning kipung ta paklanglo sir. Lasi non ilitum Assam State Government pen abang ke alo nangpalelo. Lasi non ilitum la council pen abang thang a-responsible mate thangta dengdunde sir. Lasi non rat atum akemanghu abang ke ladak Sixth Schedule arlo ta Assam State Government atum aning hang aling nangklem undet. Ladak thang a-reservation ta bibe. Laso aputhak si vanglo sir, penang atum. Ladak arling inglong aso atum anta lapu-an nangji, lapu-an nangji, thang kethak ave sir. Lasi penang atum kemanghu do, lasi nangli the theni thanponji ma sir, laso aputhak. Lake nanglitum ta puhur tame, nelidet lake puchot nangji kali jo. Nelidet puchot lote lake MP longledet apotsi ningje veret pu pa. Komane ding matha thurong ta the. Kita notification la theklonglo he. Amatsi a notification langlo, langdam pulote hala dak ke kadokave general. Kadokave la Miya, Muslim, Bihari, kadokave Bangladeshi atum hala dak nangjok dunlong. Alam ke. La thang dak asap sola Sixth Schedule area along ke lahai BPNS certificate nangji, lahai Schedule Tribe certificate nangji, bo lahai nangtokte. Mane general lo he? General lo. Majok tame nangpidunlong pulo. Pulo tangte ladak Assam State pensi nang control lo. Anpara ke voreng avarsai lapen kadokave la exam pen, papers pen ta Assam pensi lang. Pulo tangte ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council ke lake donak ason lo. Lasi laso aputhak abang ke ning duklo ya. Lasi non kadokave social organization sami laso aputhak abang ke chesong pon nangji. Neli amatha ke ningje ingtungte seta ningje nangkok la yo, nanglitum le do to clip seta. Ningje nangkoklo, Sixth Schedule pulote lake paragraph 20 ateng ke tribal atum aphan nana pu theda ketok. Sixth Schedule arlo ke jat ason ta tribal atum si 100% pharo angbong pen pharo ta tribal atum si longchot nangji pusi ilitum Sixth Schedule along ketok. Anke non ke apen ako la aputhak, la aputhak ta education department abang ke lake ha aphrang pen lake inherent subject pulo lake. MOU ke chetok apot kali, MOS ke chetok apot kali, jasemet ke LP school pen middle school anke council atum aning kehang pensi education alam keklem nangji. Lasi non TET kedo ke middle school aphan pu theda ketok. Tar mane LP school heihui lo. LP school a-master middle school pule up to class 4 an bodi. Class 4. Class 4 an a-teacher aphan. Lapu pulote lake council atum akam. Lasi TET do nangji seta council atum si a-TET ta bi nangji. Alanglitum si advertisement issue nangji. Advertisement paklang nangji. Application kehang ta council atum si application hang nangji. Lapen application kehang along council atum tokdak nangji. Lake Sixth Schedule arlo la apotsi tribal atum si application pichot longji pusi alanglitum tokdak nangji. Kalang. Lahelo alam abang ke, anke mo answer paper kelang kadokave kape-pass kape-fail anta dak council atum angbong si klem nangji. Council atum pura CEM amethang, EM amethang si klemji pu kali, officer atum do bang confidentially paklang klepin pen halatum klempo, hala Assam bethe keklem ason thakthak si dak ta klempo. Lason si klem nangji. Non keklem haihe ke lake alanglitum BJP pinak apot jo, amatsi hala high command aphan charju nangkok kapchepherelo, amatsi alanglitum amethang ajakong cheharjak haihedetlo, lapu jo. Ilitum a-CEM, EM, MLA, MP atum anta cheharjak haihedetlo, lapen ke la cheharjak haihe non puta rat aso si pudunlo. Kalang. Election along si non kedam het mo het ta neli ningjelo. Karbi atum ta lakh hini sose atum ke nangtum nangjakong cheharjak haihedet non pusi vote ta pidundetlo. Kalang. Lapu jo, lake democratic alam lo, democracy alam lo lake. Kalang. Ahok alam. Masi itum ai phobomlo sir. Lason di. 2012 aningkan sitame lason lo mati. La phobomlo seta hala vote kipidunde phobom sina pulo halatum ke. Kalang. 2012 ahut sitame kan lo dak 1400 seat pen ilitum Karbi atum ke 80 vet kelongdun. Oi, kalang. Pulo tangte ladak abang ke angtan pensi kadokave a-teacher ason sitame dak sinai pon verlo. Kalang. Non ta dak, non ta Bihari, Bongali atum hai si bang dak atum si ongpo dak general pu pinak lo mat. Kalang. General si pinjonglo. Pinjonglo. Ke Hill Tribe atum abang ke 5%. 5%. Pharo angbong pen bangpho si longdun chotpo. Bangpho pulote lata, la bangpho angbong Karbi ta dolang, Dimasa ta dolang, Kuki ta dolang, Hmar ta dolang, Khasi ta dolang, Garo ta dolang. Latum angbong si chethak nangpo. Pu jo. Anke Karbi atum longdun thuthedet ta cheplang theklo. La TET abang ke non chethanbomlo sir lapen TET avoiphit tame non ladak non het jong ilitum ahem thekuplo. Diphu Government College along sitame lason thakthaklo sir. Ladak ta ilitum aphan ke la paragraph ingkoi mate 20 along nangpupidaklo dak Inglong aso adim. Inglong aso adim pulote ilitum si kethak nangji, thak nangji, thak nangne ta ilitum si klem nangji, sir. Lason thakthak si non ladak Diphu Government College along ta penang atum chesonglo, sir, penang organization atum chesonglo. Sitame ladak nelitum aphan pipo ho, aphai mate a-percent chohangdun thurong, sir. Kalang lang denge, kachesonglo, seta la election kachesong si de. Kalang, kalang. Vote ke ako pidun thu leke, lake. Anke kachesong nangji ke democratic adet pulote vote ahut si chesong nangji. Vote kipi pen si chesong nangji. Ilitum, alanglitum, ako abangke, kachesong pulote la, mek kai nangpo. Oi, mek kai thurpak nangpo, hangjo nangpo. La neli neli thok. Procession dam nangpo, hangjo nangpo. Lapu-an ta le piklo pusi. Oi, arnisi nini ancho chedet nangpo. La ilitum aphan ningkan pho apor nangpilo. Me hino nangpalangji aphan apor nangpilo ke, sir. Lasi kachesong nangji fake ahut abang chesong si. La parplot ahut si chesong titi. Lason thakthak si non het jong ilitum Langpi Dehangi amen sir me lasonlo, sir. Non kachesong nangji vek apor ahut ke chesongdun thuthe le, sir. Mo tang-et aphi si pumat, chesorsa chengton leji. Lason thakthak non het jong ta langdam bomlo, la birta lo, la social media along la tovar hem me lele lahai aputhak he, sir. Toi. Kecheng ahut la election ahut abangke doklipo. Doklip. Anon abang election jutdet abangke penang angthek paklanglo. Ene hem ke son ave son longle penang arong arong atum chepaklanglo, sir. Penang atum aning kipung chepaklanglo. Hala aning kipung nangji ahut abang chepaklang thuthe. Kalang. Lasi penang atum chethan chethanlo. Nanglitum along hem rit longle tangho pinda me lang nanglele. Lake nanglitum election ahut 560 pen chejordun-etlo. 570 pen chejordun-etlo. Nanglitum aphan nangpitekang-etlo, nanglitum aphan nangnamtekang-etlo. Tovar ta nangsemar melo, ajat ta nangsemar melo pu nangpitekang-etlo anam. Tame kopi pu non ke jonghe le hangser lang ta nangpipelo. Lalo, sir, lasi election ahut abang dothu joipo. Non tangdet aphi si chesong thurong titi, sir. Ako la non kedobom a council kecherai atum, MLA, MP atum ta, adet kahin, lason lote adet henodak pu pura, a party pen resign et tame le, kalang, akhei aphan jongsi chinghon pute. Kalang. Akhei, det aparte, khei aparte kiko hala, CEM, EM, MAC aparte khei si kethe lang ke te. Kalang. Kalang. Amatsi ilitum la rong arat sitame tovar me lang hospital nanglele pusi kadokave sitame complain dolo. Non to hala next abang damthu nang yo. La non arsikjit mate phere meme alam, sir. Labang non penang chethanglo. La Assamese atum anta penang pherelo, sir. Labangso achalo paltai. Lake bangso alam pen pudam pulote laso aputhak abang penang atum kemanghu dolo, sir, lapen lake klemvek atum abang pherere pin pensi rat athengno non kaningje, sir. Labangso achalo paltai penang atum kemanghu cholo dolo, sir. Oh, chalo kali, cholo cholo paltai. Paltai. Laso aputhak abang. 2021 lote alangtum CM mission la. CM mission lo. Oh, Bongo Sena atum, Bengali atum pu. Cholo puke dot dam manang ho pulo. Dam manang thurpak anang pulo. Paltai puke non amat ke Assamese angsong kedo, Bengali alam ke arum si do apot. Non abang ke Bengali alam pu athak vandet nangji, Assamese pu arum pedo nangji pusi paltai pu, pu bo paltai pu yo, lason aphansi paltai pu. Lake Assamese pulote ilitum aphan anta lapulo, ilitum anta Bongali alam si ningje nangpo. Karbi alam ningje longlelo. Bang si, open, open kaningje. Bang open ningje seta chuta la ilitum ke election anta pubomlo. Je Bongali atum ke BJP aphansi joklapji pu. Amat la Bongali atum aphan kerapdun, Karbi atum ta lakh hini amonit rapdunlo. Itum lason kapacheplangji aphan. Karbi atum aphan, Bongali alam paningje long, paningje-etji aphan. Rapdun thurong abang. Nanglar lapnon. Pulo sir lake. Neli pubomlo halaso ta. Hala candidate ta lake BJP candidate kali, hala ke, Bongo Sena candidate puta neli ta pubomlo ke. Rat atum aphan perebomlo sepa bang arjujedet ke. Non jonghe ningthi ningchepaklang ta rat aphan kachepaklang puchotlo sir. Oi, kalanglo. Angthek ke ki-unji kalilo. Hala keklem nangji ahut klemkledet ke, keklem nangji ahut ke election ahut helo ke keklem nangji. Ahok pen kachesonglo. Lapu-an alam kachinghon. Angton ta ilitum alam si nangningjedun lap nangji. Pusi bang kachinghon sir. Kalang. Seta menon ilitum Karbi akhei atum abang ke bang aso alam ningjelote thekpik repik pusi chitin rong. Kalang. Non het, nane, social media along punon, Facebook along punon, Arleng pen choking voi, pilo, chingki voi voi tame akaprek alam si nangthakji sir. Lanchot ta kali arnisi, arnisi, Aru May chiklo 31 aningve, baji 9 malom apor, hala Semson Sing Ingti apark adung, Bengali arisomar bangphli bak do, Karbi o Karjang aphan tum lok amat, heveng varet, arbak varet, ingjup varet lapu jo. Hala tovar aklongpi. Ajo lo, amatsi Karbi itum APHLC a-leader thekdunlo, amatsi phlungdunlo, halatum katruklo. Seta haladak, hala kacheplang un ahut, Karbi abang, haladak, Karbi atum ta banghini bangkethom do pusi pu. Hala risomar atum ta do pu, halatum ta langdun phrong pu ka. Bongali atum aphan kaphere pusi pu. Kaphere thulo. Thangta thudun hai na. Non le kaphere thulo. Ne kathengno lo ti alam ke. Non la Citizenship Amendment Bill pass detlo pulote la-an si itum kesung la alam ke. Lanchot ta kali neli ta la Karbi laso kitab abang lo, neli laso kitab abang, hala Gita bookstore pu mayong pi mayong athai jorji ma pu arjudam. Amat hala Bongali atum nangthakdun, la Karbi alam pensi ketok, Karbi alam pen ketok akitab ke netum jorji pusi nangthakdun. Lama si neli haladak jorlongledetlo. Neli ta chini he latum. Jor seta re suli le pu ke he. Di cheplang hoi he latum pu. Lasi non ke neli methang kitab kejor adukan je chingpu thuronglo. Hala arji vedan pu jo. Alam ding kedam atovar. Kalang, kalang. Penang kethek kilu varet pu ta kalilo, sir. Kethek atum ta dopiklo. Kethek atum pensi nangchengrong titi, sir. Penang atum ke. Lasi kethekthe atum abang ke thekthuthe lethot lethotlo, sir. Lason non ke cheplang ke la non lammet amei pen cultural society atum ke thurpak nangpo le abinong ke. Sita me apor pe osi thurle si, sir. La cholo paltai pu alam abang ke hedi. Lahei ke Karbi Cultural Organization lapen ke lammet amei atum ke thurpak nangpo. KSA atum ta thurpak nangpo abinong ke. Lasi kadokave Karbi arat riso ejang atum kamunthi, mat arsikpik nangpo ilitum, thangthelang, thangthelang pu abang ke matha ri non itum prapjin pen lahai akesung chechak longdappo, jongsi non ateng itum dobomlang pulote. Lasi elam iki abang kachingki chethan itum chenghonpik nangji. Lasi kejutsi lo sir la non, kejutsi alam penang chethanglo sir laso aputhak. Kedamtang election, mane MP election result kipi arni ya, sir. Hala result kipi kehai ahut aning kacheparong penang arleng kethe atum dolo, sir. Lapen non sunglor put sita melo ilitum along MP. Nanglitum pen APHLC pen latum aning kacheparong ahut penang kacheplang rat atum ta theklong phronglo, sir. Theklong phrong ajok ini si nanglitum pen ta isi alo paper along tame pidunlo, sir. Lapen halatum non abang lamklar nangchipidun. Nanglitum aphan nangpulo APHLC atum aphan lang pame mate chini pame pensi lahai lam pachetak mate paklang nangji. Rat atum aphan than pachini nangji. Lason chini pame mepin pen ke nanglitum lam paklang tapri, nang arbok tapri, lasi laso aputhak abang diya chohang nangji pusitame haladak paklangpon, sir. Diya jongsi akaheno keklem abang kali, akeme si keklem jok ta kelang pen aning arong phroji, aning samjinji pu apotsi netum ka-oppose dun pu asonte diya chehang nangji lapen diya chehang ta kopi section alo pen ma chehang nangji lata ridet tame. Seta alam abang ke lapu le ilitum jok ta thekphrong, pini ta kadokave ta langthu tame halaso apot. Ye, arloso Karbi aniyom ke, Karbi atum ajutang ateng pu neliphan bang nangkethan, neli ke thekthe thema. Seta bang nangkethan ke, ningkan 15 bak a-okarjang pen arta ke-ong atum aphan ke aphi ta dunno pu ilitum. Kacharvi pulo, charvi dunno. Bang arloso tame jat tame, bang arloso tame jat, amethang apiso abang aphan te charvi long. Seta okarjang ta akethe tanglote asopi aphan seta aphi dunno pusi Karbi atum kipu. Anke aphi kedun chot kali, hala ilitum kachekrong honorable MP, honorable lone koson lone MP abang ke, alangli ke ari ta pu-ot ling si pu aning along kachevanthu, ako pu aphu ta arbak re. Anke apiso ta kalidet je. Bang apiso pina lason je. Ako lake oso akibi kali. Anke ilitum chinilo, Papon Mahanta, Isi a-show along, Papon Mahanta pu bodi. Kalang. Alangli, The Voice pu. The Voice pulo ne pilo ne, competition along, TV along. Ha Maharashtra pen arokom, Bombay pen arokom. Halaso ahut arloso bihek hangjang lang, okarjang kali, bihek hangjang lang, hala aphan aning karong ong amat angtur adung ingjupdet. Lapen apot angjup kali, ar-udet. Kar-u. Kar-udet, lata batai sive, ari ta on-e, aphang ta on-e. Seta la Papon Mahanta aphan haladak pen expel detlo. Lapu-an lo. Lasi Rap thurpak. Rap thurpak lo. La Assam adang si India adang si par-om luk lo. Hala, kopuloma, Times Now pu pini ni, news channel along anta, ponsi haite par-om luk lo halaso ahut. Anke non ke ilitum jongsi, ilitum a-MP jongsi son a-ot kave chepaklangdun lote, nelitum kamathalo. Karbi kadokave ta bang ha Delhi bethe ta, Karbi atum ke a-ot henopik son helo ma pusi emathadetpo. Kalang. Anke ilitum chinilo, Delhi bethe, Bangalore bethe ta, lapu North Eastern amonit atum aphan ke chingki pu hangpo, arloso atum aphan ta, langrempo, pinso atum aphan ta theng pithilot pithilot saiselo. Anke non ta ilitum jongsi son chepaklangdun, anke kapaklang ta MP si kapaklangdun. Kaprek ta kali. Kejapon, leader si kejapon, pulote bang mathapo leader ningje lapu ke, rat aso Karbi atum ke osut, sarpi sarpo ta son saiselo pusi matharongpo. Lasi la nangpamatha longledetji aphansi nelitum APHLC atum ke, laso apot nelitum protest dunlo, lahelo. Anpar ke bang kadokave jongsi chekroidun hur pen de pachekroidun nang. Seta nelitum ke lake kroidun di. Kalang athema Karbi aphansi lake anong keju oson ma ji alam ke. Lapen masi tum cherai nangkok lo he. Kehai putame aning kacheparong putame asap o prekjat sir. Aning cheparong putame lapu kalidet nangji pulo sir. Pulo. Lake isi aso asa le kehai kali mati sir, isi thedung arpu. Pulote aning kacheparong ta asap o mechet nangji pulo sir. Kalang lo. Lasi rat atum ta laso aputhak bang, chini kenangsot. Lapen theklong phrong alam pina apot. Lasi Avi, kejut ta kejutsi lo, kave ta avelo pini, kachethan chimum ponji alam abangke, ilitum pading ta pading pon o-elo lasi, kadokave rat aphan kachiningri kejutsi, mate lapulo ho, alam abangke riso ejang do-an, Karbi riso ejang atum an tame nanglitum aphan kachiningri ke lapulo. Ilitum aphan, aningkan, aningkan, non an pudam-et pute aningkan throksi-kep ra nerkep. La-an pleng-etlo di sir. La-an arta pleng-etlo. Lasi non ilitum throkkep ra nerkep. Throkkep ra nerkep pleng-etlo. Lasi ilitum kamunthi arsikpik nangji, ilitum lam nangkethan tap nangkethan pu abang ilitum arjujedet nangji. Ilitum along aron do, ilitum alo do. Halabangso alam abang ilitum arjuvek nangji. Lapen constitution alam ilitum ardipivek nangji. Nanglitum APHLC aphan akamatha kaprek dokok ta thek, ajat kamatha kaprek dokok ta thek mate kelangdun selet ta dokok ta thek. Sitame All Party Hills Leader alanglitum rat aphan thandak lapen klardak lapen lo aron ateng asi kethan lapen rat atum jongsi chini pute lam jongjong le kethan kali, itum along alo athui pensi nanglitum aphan nangthan pachini. Jongsi nanglitum komatne mana matha putame All Party Hills Leader aphan jongsi nanglitum kopine kamatha kechokche kelang selet putame nanglitum constitution mate lo aron aphansi nanglitum kelang seletlo. Lasi kadokave arat atum ta munthi pamenon, non het jong ilitum kesung kepho ilitum athengno ephrang nangpaklang dang nangpaklang danglo. Lasi ilitum labangso kachepajok ponji abang ilitum kamatha arsikpik nangji. Lasi pini kachethan chimum mate kachepare alamthe ke lapu-ansi kangton-iklo. Kardom. Kardom. Kardom.